on julge, otsustusvõimeline ja peasi, et ta seisab kindlalt kahe jalaga maa peal. Ta ei lase ennast väga kergelt häirida ja ma arvan, et teda ükski tuul ei puhu nii lihtsalt ümber. Sest see on naine, kellel on omad põhimõtted ja oma uus juhtimise stiil, mida ta on omandanud tööga Euroopas.